Evo, Srnči je Ene rezirao 5, Srnči je rezirao. I sad je Eno digao još $45 ovdje. Znači Sena sad se pita što je to urađeno tako. I malo priusliko sliku od ovih lijepih čikova njegovih. Sačekaj. Usko je sliku od ovih čipova, poslao je kući. Samo mogu ja dati dijagnozu ovdje. Znači ček ima ili par kraljeva ili par kećeva tamo, znači. Eto, to je Senadova dijagnoza. I on vidiš da se ni ne znoji ovdje i smješka se. Razumiješ? Se znoji, jel znam igrat poker? He gets ace, king ace, jack or I fold. Dijagnoza, dobra. Jesam rekao ovo. A ovo bi ga pokušali odmah. Auć. Prva karta na flaši. Prva karta na flaši. Fuck mi kada. I changes the game. flash. High flash. Flash, king high, flash. Evo, opet su radio dobro sve. Kako god pogledaš, Daj five check, ruku, daj ovako high five. Baci ovam Moki guli. morao sam ovo uraditi, jebi ga, bilo je puno para. Bravo, momci.